Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mtendere ukhale nanu. Ukhalenso ndi mzimu wanu. Abale ndi alongo, Ambuye Yesu mene anali nafe pansi pano adayitana anthu osiyanasiyana, ndipo aliyense amati akamuyitana amamuwuza kuti siya zonse, kagulitse katundu yense, bwera unditsate. Ena anavomera, ena sanavomere. Kwa amene anavomera kuyitanidwa kumeneku, adayenda ndi Ambuye Yesu ndipo adaona ulemerero wake, adagwira ntchito ya Ambuye. Ndi Ambuye Yesu yemweyo lero akuyitananso abale athu, ndipo ena mwa iwo ndi amene lero tikondwerere chaka chawo. Ena mwa abale athu, masiste a Teresian Sisters, achita malumbiro awo ampaka kufa. Enanso mwa iwowa akuchita malumbiro, akukumbukira malumbiro awo, akusangalala kuti akhala zaka 25 silver jubilee muchipani. Komanso pali ena akupanga diamond jubilee imene zili zaka zambiri kwa basi 50. Ndimafuna kuti tiwapempherere abale athu amenewa kuti Mulungu awadalitse, awalimbikitse pakuyitanidwa kwawo. Ndiye tiyeni tonse tilumikizane kupemphera kumeneko. Pano pamisa tipemphenso Mulungu kuti atsogolere dziko lathu malinga ndi zosiyanasiyana zimene tikumana nazo masiku ano, kuti Mulungunso ationgolere, atipatse mayankho pa mavuto ena ndi ena amene tili nawo. Pamisa ino mwanjira padera ndifuna kuwalandira Ambuye Chifukwa amene achokera kudedza, abale athu pafupi pano tinawo limodzinso pano. Si Ambuye okha amene afika kuchokera kudedza, komanso akhristu ena amene abwera nawo. Ndifunanso ndilandire Ambuye Zinkula, Thomas Zinkula, amene tikuwaona konkuno ndi achilendo. Abishopu amenewa achokera ku America, akuyendera kuno mpingo ku Malawi kuno, ayendera madayosisi ena, komanso atiyendera kuno ku Lilongwe komanso ku Catholic Secretariat. Tiwapemphererenso kuti ulendo wawo ayende bwino. Pozindikira kuti ndife anthu ofowoka, ndife anthu ochimwa, tiyeni tilape machimo athu kuti tipereke nsembe ya misayi tili ndi mitima yoyera. Ndikuwululira Mulungu wamphamvu zonse ndinu nomwe abale kuti ndachimwa kwambiri pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa ndi pakusachita zoyenera. Ndachimwa, ndachimwa, ndachimwa kupambana. N'chifukwa chake ndikupempha Maria Virigo wodala, anjelo ndi oyera onse, ndinu nomwe abale, kuti mundipepesere kwa Ambuye Mulungu wathu. Mulungu wamphamvu zonse atire chisoni, afafanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Chisoni. Ambuye Mulungu, tikuyamikani ndi kuthokozani chifukwa cha atumiki anu Sister Andrina Kanama, Sister Veronica Chisomo Zulu, Sister Alice Pisai, Sister Mary Aaron, Sister Emily Akufa, Sister Teresita Chapamba. Ino Atate, munayika mitima ya abale athuwa khumbo lofuna kutsata Ambuye athu Yesu Khristu mwa njira yopatulika. Mwathandize kuchita khama pa ulendo wawo kuti ayenere kupereka kwa inu ntchito zawo zachikondi mwa Mwana wanu Yesu Khristu Ambuye ndi Mulungu wathu, amene ali moyo ndi ufumu limodzi nanu Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Mawu oyamba, mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Kondwera nayeni Yerusalemu, musangalale chifukwa cha iye, inu nonse amene mumakonda mzinda umenewu. Kondwera nayeni mwachimwemwe, nonsenu amene mukumlira. Mudzalandira chitonthozo ndi kukondwera nacho kwambiri. Mudzagawana naye ulemerero wake ndi kusangalala nawo. Chauta akunena kuti, ndidzakupatsa zabwino zochuluka ngati mtsinje wa madzi. Chuma cha mitundu ya anthu chidzafika kwa inu ngati mtsinje wosefukira. Mudzakhala ngati mwana woyamwa amene mayi wake wamnyamulira pambalipa, kapena akumluluza pa mawondo. Ndidzakusangalatsani ku Yerusalemu monga momwe mayi amasangalatsira mwana wake. Mudzasangalala poona zimenezi. Zidzakulimbikitsani ndi kukupatsani moyo wamphamvu. Tsono mudzadziwa kuti ine Chauta ndimathandiza amene amandimvera, ndipo ndimakwiyira adani anga. Mawu a Ambuye. 181. Yachiwiri ya Paulo yolembera Timoteyo. Paja ine ndiye moyo wanga wayamba kale, kutilidwa ngati nsembe, ndipo nthawi yafika kuti ndinyamuke. Mulendo wanga wochoka moyo wono, ndamenya nkhondo yabwino, ndatsiriza bwino mpikisano waliwiro, ndasunga chikhulupiriro. Tsopano chimene chikondedekera ndi mphotho ya chilungamo imene Mulungu wandisungira. Ambuye amene ali woweruza wolungama ndiwo amene adzandipatsa mphothoyo pa tsiku la chiweruzo. Tsono tusadzangopatsa ine ndekha ayi, komanso ena onse amene mwachikondi akudikira kuti Ambuyewo adzabwerenso. Koma Ambuye adakhala nane limodzi, adandilimbitsa mtima kuti ndilalike mawu onse a uthenga wabwino, kuti anthu a mitundu yonse awamve. Motero ndidapulumuka mkamwa mwa mkango. Ambuye adzandipulumutsanso ku chilichonse chofuna kundichita choyipa, ndipo adzandisunga bwino mpaka kundilowetsa mu ufumu wake wakumwamba. Kwa iye kukhale ulemerero kwa muyaya. Amen. Mawu a Ambuye. Mulungu. Akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga analembera Yohane Woyera. Yesu anapemphera kwa Atate nati, ndilikuwuza kwa inu, ine sindikhalanso pansi pano ayi, koma iwowa akhala pansi pano. Atate woyera, asungeni iwowa m'dzina lanu limene mudandipasa, kuti akhale amodzi monga ife. Muziwapatula ndi mawu anu kuti akhale anthu anu. Mawu anuwo ngoona zedi. Monga mudandituma ine pansi pano, inenso ndawatuma pansi pano. Ndipo chifukwa cha iwo ndikuzipereka kwa inu, kuti iwonso akhale ozipereka moonadi kwa inu. Sindikupempherera iwo okhawa ayi, komanso amene azandikhulupirira chifukwa cha mawu awo. Ndikuwapempherera kuti iwo onse akhale amodzi, monga inu Atate munakhala mwa ine ndi ine mwa inu, iwonso akhale mwa ife. Motero anthu onse azakhulupirira kuti mudandituma. Ulemerero omwewo umene mudandipasa ndawapasanso iwowa, akhale amodzi monga ife tili amodzi. Ine ndikhale mwa iwo, inu mwa ine, kuti akhale amodzi kwenikweni. Motero anthu onse azazindikira kuti mudandituma ndinu, ndipo kuti mumawakonda monga momwe mumandikondera ine. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, mmene amawerenga mawu achiwiri, mawu akalata Paulo kwa Timoteo, kalata yachiwiri, pali mawu amene ndimafuna kuti tisinkhesinkhe nawo lero. Mwina ambiri mwa ife tikamawerenga mawuwa timawadumpha, chifukwa amaoneka ndi mawu opanda tanthauzo, ndi mawu afupi kwambiri, akuti paja ine ndiye moyo wanga wayamba kale kuthidwa ngati nsembe, ndipo nthawi yafika kuti ndinyamuke ulendo wanga wochoka moyo uno. Moyo wanga wayamba kale kuthiridwa ngati nsembe. Mawu amenewa ndiye maziko a moyo wathu wa wodziperekedwa kwathu, makamaka ife ma religious. Pa Chingerezi mawu akuna kuti my life is being poured out as a libation for Christ, slowly being poured out. Moyo wanga kuthiridwa ngati nsembe. Nthawi imeneyo akamapereka nsembe, amatenga nsembe za nyama zija, kuipha nyama ija, ndipo amathirapo vinyo komanso amathirapo madzi, ndipo akathira zimene ziwirizi amapereka nsembe. Ndipo pothira nsembe ija amathira pang'ono-pang'ono, samathira mwansanga kapena kungotaya iya. Ngakhale kwathu kuno makolo, chipembedzo cha makolo athu Chikhristu chisanabwere, amatenga ndithu nsembe zothira kumathira pansi, kani mowa kani zina ndi zina, kuthira pansi paja pang'ono-pang'ono. Kodi nanga ifeyo Paulo akunena kuti moyo wathu uli ngati nsembe imene ikuthiridwa tsiku ndi tsiku. Akutanthauza chani? Akutanthauza kuti choyambirira, kuti tikati nsembe ndiye kuti pali kudzimana, kudzimana kuti pali zabwino, zabwinozo zikanatha kundithandiza ine, koma sindigwiritsa ntchito zabwinozo iyayi, sindipindula nazo, ndivutika pang'ono, moyo wanga mwina oneka ndi wopanda phindu, koma pang'ono ndi pang'ono, tsiku ndi tsiku, moyo uja umasanduka nsembe. Pamoyo wathu Ambuye Yesu akutiuza kuti aliyense amene akufuna kuti anditsate ine adziwale, aseze mtanda wake ndi kunditsata. Ndipo pali mnyamata uja akuti nkhope yake inagwa atamuuza zimenezi. Ngakhalenso Petro akuyenda ndi Ambuye Yesu tsiku lina akana adandaula, Ambuye, takhala tikukutsatirani tsiku ndi tsiku, kodi phindu lake tipeza liti? Ambuye Yesu sanamuuze kuti phindu lake ndi lotani, koma anangonena kuti aliyense amene akunditsatira ine adzalandira osakhala pang'ono koma pakulu, kwakukulu kwambiri, mmene munthu amatengera dengu kuchita kutsendera kandi chimanga kandi ufa kusefukira. Zimene anamuuza Petro zimenezo. Koma ananena aliyense ofuna kunditsata ine ayenera kudziwala, aseze mtanda wake ndi kunditsata. Abale ndi alongo, makamaka ife ma religious, mtanda umene timanyamula mmoyo wathu komanso m'malumbiro athu tsiku ndi tsiku ndi nsembe imene timayenera timapereka kwa Mulungu, yosaoneka ndi maso, koma nsembe ndithu. Moyo wathu pang'ono ndi pang'ono umapita ukuperekedwa nsembe. Pano pali ena achita malumbiro awo kumalizira, apereka nsembe pa zaka zimenezi, ndio afuna kuti apitirizebe. Mutawafunsa kuti zaka zimenezi zinali zophweka, akuzana kuti yayi, unali ndithu mtanda tanyamula, koma tanyamula ndi chimwemwe. Ena akondwerera zaka 25, nsembe imene aperekedwa pa zaka 25. Ena diamond, nimafunsa bambo Kaliu kuti paja golden ndi 50, akuti ye, diamond ndeni kuti ndi 60, akuti ye. Nsembe imene yathiridwa zaka 60. Ndiye pamenepa Paulo akunena kuti ndamenya nkhondo yabwino, ndatsiriza bwino mpikisano wanga waliwiro, ndasunga chikhulupiriro. Chimene ifeyo tikamayenda timadikira mphotho yayikulu, si ndalama. Nchifukwa chake pali lumbiro la umphawi, poverty. Mphotho imene timadikira pansi pano sikukhala ndi banja ndi zidzukulu, chifukwa pali lumbiro la chastity. Mphotho imene timadikira ife sikukhala ndi mapulani athu oti tiongolere moyo wathu ya obedience. Ndiye mukaona kuti malumbiro atatu amenewa mkati mwake muli nsembe yayikulu ndithu, imene ndimafuna kuti tingalire ndi mawu a Paulo Woyera kwa Afilipo. Paulo Woyera kwa Afilipo akunena kuti ngakhale ndithu iyeyo anali Mulungu chikhalire, komabe sadayese kuti kulingana ndi Mulungu chikhale chinthu choti achigwiritsitse, koma anadzitsitsa kotheratu pakudzitengera umphawi, umphawi wake wa kapolo, ndi kukhala munthu wonga anthu onse, munthu wa amene adadzichepetsa, adakhala womvera mpaka imfa, imfa ya pamtanda. Mawu a Paulo Woyera kwa Afilipo ndi ali maziko ya nsembe ya malumbiro athu, self-emptying, pa Chigiriki amati kenosis. Ngati palibe kudziwala, monga Ambuye Yesu anali Mulungu ndithu, koma anasanatenge umulungu ngati chinthu chitadzigwiritsitse. Ngati religious samvetsa zimenezi, sangamvetse. Kusakwatiwa chifukwa cha Mulungu, sangamvetse umphawi, sangamvetse obedience. Kuseri kwa malumbiro amenewa pali kudzikhuthula ndi kudziwa. Ndiye nsembe ija imene akutiuza kalata kwa Timoteo kuti tsiku ndi tsiku timathira nsembe imeneyi, osatenga ngati umulungu chinthu choti atikwiyitsitse, osatenga ngati umunthu wathu ngati chinthu choti tichigwiritsitse pa dziko lapansi pano. Zimenezi dziko lapansi simamvetsa ya. Ndikumbukira nthawi inake, nkhani imayibwerezabwereza, nali pa ulendo wina wake, ndiye mundege munabwera pampando pafupi ndi ine panabwera mnyamata wina wake, adakhala pafupi naye. Ndiye ndinamulonjera, "Muli bwanji?" "Bwino kaino." Ndi adayamba kulankhula za moyo wake, ndi anandifunsa kuti, "Kodi inu ndinu ndani?" Nayena kuti, "Ndine wansembe." Ndakuti, "Ah, ndinu amene simakwatira paja?" Ndiye ndikuti, "Ee, koma unsembe sizokhazo, timachitanso misa, timatumikira anthu zosiyanasiyana." Ndakuti, "Munapita ku sukulu?" Ndikuti, "Naphunziranso nane." "Oh, bwanji simunagwire ntchito ya malipiro?" Ndati, "Ndiye moyo wathu ndimenewo, tilibe malipiro athu." "Oh, ndiye bwanji muli ndi nyumba yanu yoti mutha kuona kuti abale anu muzikhala nawo?" Ndati, "Ayi, ndimakhala ndi anzanga mu community." Potsiriza ananena kuti, "Zimenezi anthu sangakumvetseni." Ndi zimene akutiuza Paulo Woyera kuti zimene anachita Ambuye Yesuzi, kuti sanatenge umunthu, umulungu wake ngati chinthu choti achigwiritsitse, ndipo adadzitsitsa. Anthu apansi pano sangamvetse zimenezi, chifukwa anthu apansi pano amalimbikira mabanja awo, amalimbikira chuma cha pansi pano, amalimbikira iwo eni kudzitukula. Ndiye akuti, "Ndamenya nkhondo yabwino, ndatsiriza bwino mpikisano wanga, ndasunga chikhulupiriro." Nthawi inake Ambuye Yesu adanena kuti, "Kodi Mwana wa Munthu akadzabwera adzapeza chikhulupiriro?" Funso limeneli ndilofunika kwambiri, chifukwa Paulo Woyera kunena kuti, "Ndasunga chikhulupiriro." Ngakhale tini malumbiro atatuwa, chimene tina timafika nacho kwa Mulungu pamapeto ndi chikhulupiriro. Ifenso Akhristu amene tili pano, zonse zapansi pano tidzazisiyana. Ngakhale tikhale ndi ndalama za mtundu wanji, tidzazisiya pansi pano, abalewa tidzawasiya. Koma chimene Paulo akunena kuti, ndikadzafika pamaso pa Mulungu, mphotho yake ndasunga chikhulupiriro. Masiku ano ine ndimadera nkhawa kuti, kodi Ambuye Yesu akadzabwera ku Malawi kuno adzapeza chikhulupiriro? Chifukwa Chikhristu chathu nthawi zambiri chimakhala kuti chilibe maziko kumbali zina. Ndiye uthenga wathu ndi umenewu. Ambuye Yesuso akutiuza kuti pali zinthu zingapo zimene mafuna kuti ndiwonjezere. Tsono nsembe imene timayipereka m'malumbiro atatu aja, pali nsembe ziwiri zimene mafuna kuti tiganizire: nsembe ya Abelo kwa Mulungu ndi nsembe ya Kaini kwa Mulungu. Tisayiwale nsembe ziwiri zija. Kaini ndi Abele anatenga zokolola zake zabwino zokhazokha nakapereka nsembe kwa Mulungu. Kaini anatenga zoola, maungu ola, chimanga chola, ndikuphatikiza ndikumtayira Mulungu. Akuti nsembe yake inakanidwa. Pachifukwa chimenechi, italandidwa nsembe ya Abele, Kaini anachita jealous nkumupha nzake uja. Nsembe ya ife ma religious imakhala mitundu iwiri. Pali nsembe ina imene timapereka with joy, with openness, with all the heart, ndipo nsembe imene aliyense amanyadira nayo. Koma pali nsembe ina imaperekedwa mowinya, modandaula, mwachisoni. Nsembe imeneyi timapereka kwa Mulungu zoola. Nsembe imeneyi anthu samasilira nsembe imeneyi. Mwina mudzaona kuti kodi ife ma religious timaonetsa chisangalalo kwa Mulungu kwa anthu? Is our sacrifice taken with joy or with sadness? Chifukwa Paulo yakuna kuti ndikusangalala, ndagwira ntchito yanga, ndathamanga liwiro langa, ndasunga chikhulupiriro, nsembe yanga ndapereka. Ndi nsembe yanji imene timapereka kwa Mulungu? Kwa amene nsembe yawo samapereka ndi mtima wonse amakhala anthu aukali kwa basi nthawi zonse, amakhala ukali ndi iwo eni, amasakhalanso ukali ndi azawo amene akukhala nawo, amasilira zimene anazisiya. Monga Paulo Woyera akunena kuti akwadzudzula Khristu kuti mukuchita zimene amachita galu, kuti amasanza ndi akasanza amabweranso kuzadya masanza ake aja. Amene nsembe yake sanapereke mwachisangalalo amakhala ndi mtima wobwerera kumene zimene anazisiya. Nsembe imeneyinso imene simaperekedwa ndi chimwemwe, anthu amataya nthawi ndi miseche kusakasaka nkhani zoyipa za anthu ena nkumawalonga. Nsembe imeneyinso amavutitsa ena mu community, amakhala mtanda kwa ena. Nimali ndikupempheni masista amene mufuna kuchita kulumbira komaliza, nsembe imene mufuna kuti muchite musakhale nsembe imene nayi, musakhale mtanda kwa anthu ena, musakhale anthu nthawi zonse aukali, okwiya, odandaula, palibe chimene chikuyenda. Nsembe imeneyi pamaso pa Mulungu sine kuti ndapereka moyo wanga nsembe kwa Mulungu mwachimwemwe, ayi. Ndikadakonda kuti nsembe imene mukuyitsirayi ikhale ya Magnificat. Amayi Mariya akunena kuti mtima wanga ukutamanda Mulungu chifukwa Mulungu ayang'ana kuchepa kwa mdzakazi wake. Pano mu TV na Magnificat, nyimbo imeneyi ikhale nsembe, nsembe yake ikhale ngati nyimbo imeneyi. Kwa inu ama Jubilee 2560, tivomere kuti tikukula, ndipo tivomere kuti kukula ni madalitso mkhale muchipani. Simeoni ndi Ana anakhala zaka zambiri mu tempile, anakalambira mu tempile, nsembe yawo anapereka mu tempile. Ndi bwino kuvomera kuti ndikukula, chifukwa tikakana kukula ndiye kuti nsembe yathu imakhala nsembe yodandaula basi. Sindionjeza, aliyense asinkhesinkhe zimenezo. Kachiwiri, kwa inuyo abale athu amene muli mwa Jubilee, nthawi yafika kuti mukhale chitsanzo chabwino kwa atsikana amene ali mchipani. Do not scandalize the young people. Ifenso amene tili ma Jubilee tivomere kuti tsiku lina, monga Paulo akunena, tizanena kuti ndathamanga liwiro langa, yafika nthawi yoti tipite kwa Mulungu. Tisaope imfa. Imfa ikadzafika ndi nthawi ya mphotho. Tsopano chimene ndikudikira ndi mphotho ya chilungamo imene Mulungu wandisungira. Ambuye amene ali woweruza olungama ndi amene adzandipatsa mphothoyo pa tsiku la chiweruzo. Potsirizanso, tizame m'mapemphero ndipo titsamire pa Ambuye Yesu. Moyo wathu popanda mapemphero komanso kutsamira Ambuye Yesu, nsembe yake singayende. Ndiye tikupemphererani nonse amene mukuchita malumbiro omaliza komanso ma Jubilee kuti Mulungu asandutse moyo wanu kukhala nsembe. Yachisangalalo. Nthawi timayembekezera ija yafika tsopano. Posachedwa apa tiona amayi mkulu a chipani cha Teresa Oyera wa Mwana Yesu akuyitana asisiteri aja amene akufuna kuchita malumbiro awo ampaka kufa kuti abwere kutsogolo kuno. Pobwera aperekezedwa ndi makolo awo, ndipo akafika kutsogolo kuno Ambuye olemekezeka awafunsa mafunso ngati akufunitsitsadi kuchita malumbiro awo ampaka kufa. Komanso Ambuye olemekezeka awafunsa amayi mkulu ngati akuvomereza asisteriwa kuchita malumbiro awo. Pomaliza penipeni, Ambuye olemekezeka afunsa makolo ngati nawonso akufunitsitsadi kupereka ana awo kuti achitedi malumbiro ampaka kufa mchipani cha Teresa Oyera wa Mwana Yesu. Sister Veronica Chisomo Zulu. Where am I? Sister Henrina Kanama. I. Thank you. Upempha chiyani kwa Mulungu ndi pa Eklesia wake? Ndi mtima wodzichepetsa komanso wokhulupirira chikondi cha Yesu Khristu ndi chithandizo chake ndiso chithandizo cha azimayi anzanga, ndikupempha kuti ndidzipereke kwathunthu kwa Ambuye Yesu Khristu pamoyo wanga wonse, pakuchita malumbiro mchipani cha Teresian Sisters. Nanga inu makolo, mukuti bwanji za pempho la ana anuwa? Ife tikuvomera pempholi ndipo tikupereka ndi mtima wathu wonse ku ntchito yotumikira Mulungu mu mpingo pamoyo wawo wonse. Tithokoze Mulungu. Amayi oyang'anira chipani, kodi mukukhutira nawo azimayiwa? Inde Ambuye, ndikukhutira nawo. Chauta Atate athu akumwamba, tikukuthokozani kuti munatipatsa ana. Tikukuthokozani kuti mudawakuza ndi moyo ndipo mudawasamala kuti akutumikireni ku ntchito zanu. Ife kuvomereza kusankhula kwa inu ndipo tili kupereka kwa inu ndi mtima wathu wonse kuti akhalire inu nokha. Tikupempha alandireni, alipheni chuma pa ntchito chanu, pa ntchito zanu zonse, awonjezereni moyo wakulimba ndiponso luntha pa ntchito. Tikupempha izi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Nthawi ino makolo abwerera kumalo kwawo atapereka nawo kwa Mulungu mokondwa. Makolo akafika pamalo pawo tiyimba nyimbo ya Mzimu Woyera ndipo tonse tidzayimirira. Ikatha nyimbo ya Mzimu Woyera, Ambuye olemekezeka apitiriza kuwafunsa mafunso asisteriwa akwaya nyimbo yoperera makolo. Thank you. Alongo anga okondeka, pakulandira ubatizo Mulungu anakuyeretsani ndi kusandutsani ana ake. Kodi mukufunitsitsa kudziyeretsa koposa pakuchita malumbiro pa moyo wanu wonse? Inde, ndikufuna. Ambuye Yesu Khristu ndi amayi awo Mariya anasankhula moyo wa uvirigo, moyo wakumvera ndi wakusalemera. Kodi inuyo mukufunitsitsa kusankhula kukhala moyo wa mtundu wotere mchipani pa moyo wanu wonse? Inde, ndikufuna. Kodi mukufunitsitsa kutsata ungwiro wa chikondi chakukonda Mulungu ndi anzanu pakutsatira malangizo a uthenga wabwino ndi malamulo a chipani chanu? Inde, ndikufuna. Kodi mukufunitsitsa kutsata cholinga cha Ambuye Girime amene ndi utsogoleri wa Mzimu Woyera anayambitsa chipanichi kuti asisteri ake alalike uthenga wa chikondi kuno ku Malawi ndi ku Zambia? Inde, ndikufuna. Ndi mtima wa ufulu ndithu, ndipo ndi chithandizo cha Mzimu Woyera ndidzayesetsa kukhala ndi mtima umenewu nthawi zonse ndi kulikonse kumene ndidzapita, pofuna kukhala mboni pakati pa anthu amene ndidzawatumikira. Moyo wokhala pamodzi pa banja la chipani ndilo thima la moyo wanu woperekedwa. Kodi mukufunitsitsa kukhala mmoyo wa banja la chipani monga malamulo a chipanichi anenera? Inde, ndikufuna, ndipo ndikupempha azimayi anzangawa kuti andilandire monga ndili, luso langa ndi zofowoka zanga. Ife tonse mokondwa tikukulandirani ndi umo mulili, ndipo tili wokondwa ndi wokonzeka kukuchirikizani ndi mapemphero athu ndinso chikondi chathu. Ifenso tikukupemphani kuti muchitire zomwezo, kuti pamodzi tigwirizane ndi kulimbitsana mchipani mwathu, kuti choncho tithe kupereka umboni woona mu mpingo. Tili kuvomereza malumbiro anu ndi mtima woona, ndiponso tili pano monga mboni za kuperekedwa kwanu, pamene Ekleziya akulandira malumbiro anu pamoyo. Kuti tiwapempherere oyitanidwawa poyimba litaniya la oyera onse. Pamene tikuyimba litaniya, oyitanidwawa agona chakukulimba kusonyeza kulamba kwawo pamaso pa Mulungu. Tonse tigwade. Abale ndi alongo, tiye tipemphe Mulungu kasupe wa zabwino zonse. Tipemphe kuti adalitse chisankho chimene achita abale athuwa chifukwa cha kukonda Mulungu. Yesu Kristu mulichitire chisoni. nthawi zosatha. Mutipulumutse Ambuye, chifukwa cha kudzipangika kwanu mutu. Mutipulumutse Ambuye, chifukwa cha imfa ndi kuuka kwanu. Mutipulumutse Ambuye, chifukwa cha kutumiza Mzimu Woyera. Mutipulumutse Ambuye, Ochimwafe, mulandire ndi kusunga mpingo wanu woyera. Muthandize Papa, ansembe ndi odilira unsembe wonse, kuti alimbikire pa ntchito yawo. Munike anthu onse, tendere ndi pano. Mutilimbitse ife tomwe, kuti tisaleke kukutumikirani. Yesu mwana wa Mulungu wa moyo. Yesu Kristu mutimvere. Yesu Kristu mutimvere, Yesu Kristu mutivomerese. Yesu Kristu mutivomerese. Nthawi ino tiona maikulu a chipani cha Terezo ya Wamwana Yesu akuyitana asisteri amene akukondwerera kuti akwanitsa zaka 25 kuti nawonso abwere kutsogolo kuno. Akafika tiona asisteri athu amene ali kale kutsogolo kuno akuchita malumbiro awo ampaka kufa, ndipo kenaka asisteri a Silver Jubilee nawonso abwereza malumbiro awo. Iwowa akamaliza kuchita malumbiro awo, asisteri onse a chipani cha Terezo ya Wamwana Yesu nawonso abwereza malumbiro awo pamalo pamene akhala. Sisa Emile Trinitas akufa. Wemani. Sister Mary Irene Aroni. Sister Alice Bisai. Thank you. Zina Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Ine Sister Veronica Kisomo Zulu, chifukwa chakufuna kubwezera Mulungu ulemu pofunitsitsa kudzipereka kwathunthu kwa Mulungu mwachikondi, ndipofunitsitsa kutsatira Ambuye Yesu chapafupi mpaka kufa pamaso pa anzanga, m'manja mwanu amayi mkulu, ndiponso pamaso panu Ambuye olemekezeka. Ndikulonjeza kwa Mulungu kuti ndidzakhala osakwatiwa, opanda umwini pa kanthu kalikonse, ndiwomvera potsata malamulo a chipani cha Teresa Woyera wa Mwana Yesu, kuti ndi uthandizi wa Mzimu Woyera wa Mariya osaipa konse ndi wa Teresa Woyera wa Mwana Yesu, kuti nditsate ungwiro wa chikondi mutumiki wa Mulungu ndiponso wa mpingo. Ndikulonjezanso kuti ndidzabalalitsa uthenga wabwino pa ntchito iliyonse ya utumiki imene ndidzayilandira potsata chiwongolero cha akulu a chipani. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ine Sister Hendrina Kanama. Mwachikondi ndimafunitsitsa kutsatira Ambuye Yesu chapafupi mpaka kufa. Pamaso pa anzanga, m'manja mwanu amayikulu, ndiponso pamaso panu Ambuye olemekezeka, ndikulonjeza kwa Mulungu kuti ndidzakhala osakwatiwa, wopanda umwini pakanthu kalikonse, ndiwomvera potsata malamulo a chipani cha Tereza Woyera wa Mwana Yesu, kuti nditsate uthandizi wa Mzimu Woyera wa Mariya osaipa konse, ndi wa Tereza Woyera wa Mwana Yesu, nditsate ungwiro wa chikondi muutumiki wa Mulungu ndiponso wa mpingo. Ndikulonjezanso kuti ndidzafalitsa uthenga wabwino pa ntchito iliyonse ya utumiki imene ndidzayilandira potsata chiwongolero cha akulu a chipani. Ndila Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ine Sister Emily Trinitas akufa chifukwa chakufuna kubwezera Mulungu ulemu pofunitsitsa kudzipereka kwathunthu kwa Mulungu mwachikondi ndi pofunitsitsa kutsatira Ambuye Yesu chapafupi pamaso pa anzanga, m'manja mwanu amayi mkulu, ndiponso pamaso panu Ambuye olemekezeka. Ndikulumbira kwa Mulungu kuti ndidzakhala wosakwatiwa, wopanda umwini pakanthu kalikonse, ndi womvera potsata malamulo a chipani cha Tereza Woyera wa Mwana Yesu, kuti ndi uthandizi wa Mzimu Woyera wa Mariya wosaipa konse ndi wa Tereza Woyera wa Mwana Yesu nditsate ungwiro wa chikondi mu utumiki wa Mulungu ndiponso wa mpingo. Ndikulumbiranso kuti ndidzafalitsa uthenga wabwino pa ntchito iliyonse ya utumiki imene ndidzayilandira potsata chiwongolero cha akulu a chipani. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ine Sister Mary Irene Aroni, chifukwa chakufuna kubwezera Mulungu ulemu pofunitsitsa kudzipereka kwathunthu kwa Mulungu mwachikondi ndipo pofunitsitsa kutsatira Ambuye Yesu chapafupi pamaso pa anzanga, M'manja mwanu amayi mkulu, ndiponso pamaso panu Ambuye olemekezeka, ndikulumbira kwa Mulungu kuti ndidzakhala osakwatiwa, opanda umwini pakanthu kalikonse, ndi womvera potsata malamulo a chipani cha Teresian Sisters, kuti ndi uthandizi wa Mzimu Woyera wa Mariya osayipa konse ndi wa Teresa Woyera wa Mwana Yesu, nditsate ungwiro wa chikondi muutumiki wa Mulungu ndiponso wa mpingo. Ndikulumbiranso kuti ndidzabalalitsa uthenga wabwino pa ntchito iliyonse ya utumiki imene ndidzayilandira potsata chiwongolero cha akulu a chipani. Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ine Sista Alice Bisai, chifukwa chakufuna kubwezera Mulungu ulemu, pofunitsitsa kudzipereka kwathunthu kwa Mulungu mwachikondi, ndipo pofunitsitsa kutsatira Ambuye Yesu chapafupi pamaso pa anzanga, m'manja mwanu amayi mkulu, ndiponso pamaso panu Ambuye olemekezeka, ndikulumbira kwa Mulungu kuti ndidzakhala wosakwatiwa, opanda umwini pakanthu kalikonse, ndi womvera potsata malamulo a chipani cha Teresian Sisters, kuti ndi uthandizi wa Mzimu Woyera wa Amayi Mariya wosayipa konse ndi wa Teresa Woyera wa Mwana Yesu, nditsate ungwiro wa chikondi muutumiki wa Mulungu ndiponso wa mpingo. Ndikulumbiranso kuti ndidzabalalitsa uthenga wabwino pa ntchito iliyonse ya utumiki imene ndidzayilandira potsata chiwongolero cha akulu a chipani. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Chifukwa chakufuna kubwezera Mulungu ulemu, pofunitsitsa kudzipereka kwathunthu kwa Mulungu mwachikondi, ndipo pofunitsitsa kutsatira Ambuye Yesu chapafupi pamaso pa anzanga, m'manja mwanu amayi mkulu, ndiponso pamaso panu Ambuye olemekezeka, ndikulumbira kwa Mulungu kuti ndidzakhala osakwatiwa, opanda umwini pakanthu kalikonse, ndi womvera potsata malamulo a chipani cha Teresian Sisters, kuti ndi uthandizi wa Mzimu Woyera wa Mariya. Wosaipa konse, ndi wa Teresa Woyera wa Mwana Yesu, nditsate ungwiro wa chikondi, mutumiki wa Mulungu, ndiponso wa mpingo. Ndikulumbiranso kuti ndidzakwaniritsa uthenga wabwino pa ntchito iliyonse ya utumiki imene ndidzayilandira, potsata chiwongolero cha akulu a chipani. Nthawi ino ndiyakuti Ambuye adalitse mphete zimene asisitele amene achita malumbiro ampaka kufa azizivala pa moyo wawo wonse. Monga mphete ilibe pothera, iwowanso chikondi chawo pa Ambuye Yesu ndi chopanda malire. Inu Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, inu munalenga anthufe ndinunso mwatisunga moyo. Thirani madalitso pa mphetezi, motero atumiki anuwa pozivala azisunga mu mtima mwawo chikhulupiriro chimene aonetsa tsopano pakulumbira. Tikupemphani kuti akhale okhulupirika pa malumbiro awo ndipo achite khama pakukondana ndi Ambuye mosafokera. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amayi, landirani mpheteyi imene ili chizindikiro cha chipangano chomwe Ambuye Yesu anachita ndi inu, ikhale chizindikiro cha kukhulupirika kwanu pokhala ophatana ndithu ndi Ambuye. Amen. Amayi, landirani mpheteyi imene ili chizindikiro cha chipangano chomwe Ambuye Yesu anachita ndi inu, ikhale chizindikiro cha kukhulupirika kwanu pokhala opatana ndithu ndi Ambuye. Amen. Posachedwa apa tiona amayi mkulu wa chipani cha Teresa Woyera wa Mwana Yesu akuyitana sisteri amene akukondwerera kuti akwanitsa zaka 60 mu utumiki wawo. Akafika kutsogolo kuno, Ambuye awadalitsa, ndiponso adalitsanso asisteri amene achita malumbiro awo mpaka kufa ndi a Silver Jubilee. Sister Teresita Chapamba. Amen. Inu Ambuye Atate amphamvu zonse ndi amuyaya, tayang'anani azimayiwa amene anadzipereka kwa inu mwaufulu. Inu mwachikondi chanu mwawapatula ndi kuwayeretsa. Mzimu wanu woyera waunikire ndiwatsogolera kulikonse kumene ali, kuti choncho iwo akhale alaliki authenga wanu wachimwemwe ndiponso mboni za mwana wanu Yesu Khristu. Amen. Nthawi ino chakuti tionetse chimwemwe chathu pakuwafunira mafuno abwino asisitera amene apanga maluliro otsiriza, Silver Jubilee komanso Diamond, ndipo amene ayambe kupereka mafuno abwino ndi Ambuye olemekezeka, kenako amayi mkulu ndi General Council yawo, pambuyo pawo pabwera ansembe onse, kenako masisiteri oyimirira zipani za mpingo, pambuyo pa masisiteri pabwera oyimirira aulimu komanso amulimu, oyimirira Khristu eni ake ndi makolo okhawo amene anaperekeza azimayiwa kutsogolo kuno, ndipo ena tonse tiwafunira mafuno abwino mwambo wa nsembe ya misa ukatha. Tikamaliza kuwafunira mafuno abwino, asisteriwa abwerera pamalo pawo, ndipo nsembe ya misa ipitirira ndi nyimbo zoperekera. Thank you. Choncho Ambuye ife pokumbukira masautso otipulumutsa mwana wanu ndikuuka kwake kwa ulemu ndi kukwera kwake kumwamba, Ndipo pamene tikuyembekeza kubwera kwake kwachiwiri, tikupereka kwa inu nsembe ino ya moyo ndi woyera kuti tikuthokozeni. Tikupemphani muyang'ane ndi kuvomera nsembe yopepesera ya nyumba yanu, ndipo pozindikira kankhosa ka nsembe amene imfa yake mudayivomera kuti tiyanjanitse ndi inu, mulole kuti ife amene tilandire thupi ndi magazi a mwana wanu tidzazidwe ndi Mzimu wake Woyera, ndipo tikhaledi thupi limodzi ndi mzimu umodzi mwa Khristu. Iye yemwe atisandutse nsembe yokukomerani nthawi zonse, kuti tikalandire nawo zokoma zanu limodzi ndi osankhidwa anu, poyamba Virgo Maria wodaladala amayi a Mulungu, ndi Yosefu wodala mwamuna wake, limodzi ndi apostoli anu odala, ndiponso amalitiri anu olemekezeka, ndi oyera anu ena onse amene ife timawadalira kuti azitithandiza potinenera kwa inu nthawi zonse. Tikukupemphani Ambuye kuti nsembe ino yotiyanjanitsa nanu ithandize dziko lonse lapansi pano kupeza mtendere ndi chipulumutso. Mulimbitse chikhulupiriro ndi chikondi cha mbumba yanu pa ulendo wake pansi pano, pamodzi ndi mtumiki wanu Francisco Papa wathu, George Tambala archiepiscopi wathu, ndi aepiskopi ndi ansembe onse, ndi anthu onse amene mudawasandutsa anu. Mverani mwachifundo mapemphero a banja lanu lino lomwe mwafuna kuti lifike pamaso panu pano. Ana anu onse kumalo onse asonkhanitseni pafupi nanu, inu Atate achifundo. Abale athu amene adatisiya ndi onse amene adakomera inu pamene anali kuchoka mmoyo uno, mwachifundo chanu mwalandire mu ufumu wanu. Kumeneko nafenso tikuyembekeza kudzafika kukalandira nawo ulemerero wanu pa nthawi zosatha, mwa Khristu Ambuye athu, amene kudzera mwa Iye inu mumapereka ku dziko lonse lapansi zabwino zanu zonse. Kudzera mwa Iye, pamodzi naye, mwa Iye, inu Mulungu Atate amphamvu zonse, limodzi ndi Mzimu Woyera, ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. Monga momwe Mpulumutsi adatilamulira ndiponso potsata maphunzitso a Mulungu, tikunena mosaopa kuti: Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse. Mwa chifundo chanu mutipatse mtendere m'masiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse, pamene tikudikira mwachiyembekezo kubwera kwa Mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Ambuye Yesu Khristu, amene mudauza apostoli anu kuti, ndikusiyirani mtendere, mtendere wanga ndikupatsani, musayang'ane machimo athu, koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mwakufuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Tiyeni tipatsane mafuna mtendere osagwiritsa ntchito manja, kungowerama kufunira mafuna abwino. Naka kankhosa ka Mulungu, nayo amene amachotsa machimo a dziko lapansi. Ngodala amene ayitanidwa ku phwando la kankhosa. Ambuye, Ino ndi nthawi yoti tilandire Ambuye Yesu mu Ukaristiya, ndipo amene ayambe kulandira ndi eni chaka. Ena tonse tibwera pambuyo pano, ndipo amene ali oyenera kulandira ndi Akhristu okhawo Akatolika, komanso amene ali okonzeka kulandira. Tutenge kulandira. Tigwade. Ambuye akhale nanu. Dzina la Ambuye litamandike. Tsopano ndi pa nthawi zosatha. Chithandizo chathu chili m'dzina la Ambuye, amene mudalenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Pitani bwino ni mtendere wa Ambuye. Tithokoze Mulungu. Tsopano tafika pa chigawo cha mphatso. Kufuna kuonetsa chimwemwe chathu kwa azimayi athuwa. Nthawi ino tipempha azimayiwa kuti abwere kutsogolo kuno. Ndipo pa nthawi yopereka mphatso tikupemphedwa kuti tisawagwire chanza malinga ndi mliri omwe uli pakati pathu wa COVID-19. Ndipo amene ayambe kupereka mphatso ndi Ambuye olemekezeka. Pambuyo pawo pabwera ansembe onse ndi mabrothers onse. Akatha iwo apabwera amayi mkulu a chipani cha Teresa Woyera wa Mwana Yesu ndi General Council yawo yonse. Ikatha General Council pabwera masisteri onse. Akwaya nyimbo. Achibale a Sista Veronica Zulu, ndipo makolo ndi achibale a Sista Alice Desai akhale kumbuyo kwawo. Makolo ndi achibale a Sista Alice Desai likonzekere kumbuyoko. Achibale ndi makolo a Sista Alice Desai lizibwera. Kumbuyo kwawo kukhale makolo ndi achibale onse a Sista Mary Arnold. Makolo ndi achibale a Sista Veronica Zulu lizibwera. Kumbuyo kwawo kukhale makolo ndi achibale a Sista Alice Desai. Akwera ndi makolo ndi achibale a Sista Veronica Zulu. Ndipo agrupu amuchisankha akhale kumbuyo kwawo. Bambo ndi mayi Felix Chisemphere napenso tidzapereke mphatso zathu. Ndine Katolika WhatsApp group pambuyo pawo. Kalichero family ndi village kumbuyo kwa ndine Katolika WhatsApp group. Praise kunchinji napenso tikole kumbuyo kwa Madrid Parish. Praise kunchinji Madrid Parish napenso tikole kumbuyo kwa St. John's Chipye Church Tendere Parish. Mr. and Mrs. Nzunga Don Bosco. Napenso lizibwera. Mwambo wa mphatso wathera pamenepa. Ino ndi nthawi ya zolankhula, koma asanayambe zolankhula ndili ndi zidziwitso izi. Mwambo wa nsembe ya misa ukatha, Ambuye olemekezeka, ansembe, abrother, assistant ndi makolo okhawo amene anaperekeza anamwali akalowe ku hall. Alendo onse oyitanidwa akalowe ku mpanda wa novitiate. Akwaya ndi ana ovina ndi othandizira misa akhale pa podium pompano. Mafumu apite ku parlour ya novitiate. Akubanja ndi achibale onse amene atsatira Sister Hendrina apite ku mpanda wa ku parish, ndikomwe akalandire madzi awo. Ndipo a Sister Hendrina akachita misa yothokoza pa 15 October ku St. Agnes Mphakati, komwe makolo awo akukhala. Ndipo pa 16 October akapanga misa yawo yothokoza ku Likuni Parish, komwe iwowa akuchokera. Ndipo amene ayambe kutilankhula ndi oyimira makolo. Pambuyo pawo pabwera amayi mkulu wa chipani cha Teresa Woyera wa Mwana Yesu. Pambuyo pawo pabwera abambo mfumu a Mlale Parish. Pomalizira adzatilankhule ndi Ambuye olemekezeka. Akamaliza Ambuye kutilankhula, mdipiti utuluka monga unalowera. Ndipo mwambo wa nsembe ya misa ukatha, tikupemphedwa kuti tonse tinyamule mipando ya plastiki tikayisiye mu hall. Oyimira makolo. Ulemu kwa Ambuye olemekezeka, Ambuye George Tambala. I beg your pardon. I moved yesterday. Thank you. Ulemu upite kwa bambo mfumu apamudzi pano pa Mlale. Ndipo ulemu upite kwa mayi mkulu a Teresian Sisters kunonso ku Mulale, ngati weni wake chimene chaka chochitika pano. Ulemu kwa ansembe wonse amene abwera pamudzi pano kudzakondweretsa mwambo umenewu. Ndipo ulemu upite kwa masistere wonse amene tili nawo pano, komanso amzipani zosiyanasiyana. Ulemu upite kwa gogo chalo ngati alipo pano, popeza Mulale ni magogo angapo, sitingathe kutchula kuti agogo auja yayi, koma ulemu upite kumeneko ngati inopo mpano. Ndipo ulemu upite kwa magulupu awo onse amagogowa ndi mafumu onse. Wolemekezeka a MP athu ngati sali pafupi pompano alandire ulemu umenewo. Makolo onse wa anamwali amene achita mwambowu lero, ndipo akhristu eni ake mwapaderadera sitingayiwale iwo wakwaya amene agwira ntchito ya ndiwe yani, alandire ulemu wawo. Ine m'malo mwa makolo onse komanso m'malo mwa ine ngati kholo la vana, nitero kuti tikuthokoza Archbishop Bambo George Tambala. Choncho tikuthokoza kamba kakuti iwowa nthawi yonse ni wanthu oti amakhala otangwanika koposa, napezeka kwayapa kuti adzakhale pano mwambo kuti uchite ngati wafika pachimakemake, tingoti zikomo koposa. Mukanena kuti ntchito zanu za nkhaninkhani, komabe mwabwera kuno. Ife tutingota zaithwa. Kwa mayi mkulu ngati inuyo, katundu wofuna wamangani mawaya pa ntchito yanu imene mumagwira usana ni usiku, mogwirizana ni komiti yanu yonse, kuti lomba vana yava amene atuchita ntchito izo ntsezo zitheke, ndinu amene mdasoyingayinga penani pena kuti zawozo ziyende bwino. Tere ife makolo tili okondwera koposa, tiuthokoza zedi chifukwa tidawapereka. Ndiye lero tatsimikizira opereka kuja kuti ni mmene mutaoneramu. Ndiye pempho mlongoti yayi, inu yomwe apitirize tere vana yawa umachingamira bwinobwino, popeza kuti ngasi mwana mwana, ndipo mwana adzafa mwana, ola atayenda ndodo adzafa mwana, popeza agogo ake pena amaka adamwalira, pamene azimwalira lero amaka adaola kumanda, adzafa mwana. Tithokoze kwambiri kuti mayi mkulu tere mwapitirize kuwathandiza amwe awa wana, kuti monga mudawaumbira name kwaumba koposa, ndipo afika monga afikapa nchifukwa cha ululu wanu nansanuno kuti ayi tenti tichite choncho ananu. Ndiye ningobwera kwa vanawo avana imwe tere nitere kukamba kwake kuti pali mawu mchichewa amanena kuti mwana akalira nyanga ya msatsi, koma kumsemera kuti mfotere yekha m'manja. Pachifukwa icho amanena kuti walira mvula, walira matope, wakwatira kwa mpheza anthuni sawopong'anima, walira mzinda alufuna nyansi. Ukachisaka chirombo koma ochiyimbira. Izi nkamba pano nzakuti iwowa sikuti ife makolo dati ana inu ife timasirira masisitere takakhalako ndiwe ayi, koma kuyitanidwa kwa iwowa wokha anasankha wokha. Ndi chifukwa chake mwaona kulumikiza kwa mikuluwiko imeneyi kuti iwo amvetse ntchito yawo atero ayena kulimbikira. Ndipo lomba ana inu apa mukhale anthu odzichepetsa, omvera akulu anu achipani chanu okhulupirika, ndiponso kusunga mwambo umene akuluakulu akuwuzani, chifukwa ntchitoyi mwayamba kumene ulendo udakalipo. Mawu ananena kale wolemekezeka bishop apa amene analalika kwake, ine nnamvera bwino mkati mwanga, namva kukoma kolapitsa. Choncho ino akuluakulu amene mwachita zaka zingapo 25 vena mpaka na ine nthawi imene achita yapa kuti mwina ndili nkachaka kamodzi, koma iwo alowo sisiteri nathokoza koposa. Inu chikakhala chingerezi nkadangona kuti you are the very good role models. Tere simple request yanga nyakuti chonde tumakandaiti tathu timene tachita mtendo wina pamwe pamwe twalumbirira, tithandizireni chingisani uku ndi uku, popeza nanena kuti mwana mwana, chonde athandizeni kuti nawonso akafike palada imene mulipo, popeza Ambuye ndi amene amadziwa tsogolo la munthu. Tikupemphani tithandizirani amenewa. Ndima amenewa Ambuye olemekezeka, mundilole inetu tere kudandaula osati kudandaula, koma chikondwerero cholapitsa kwa ife makolo nchimenechi zikomo koposatu. Ine kakhale pansi. Ulemu upite kwa Ambuye wolemekezeka Archbishop George Tambala wa Archdiocese ya Lilongwe. Ulemu upitenso kwa maepiskopi athu awiri amene tinawo pano, Episkopi Peter Chifukwa komanso Episkopi Thomas Zinkhula. Ulemu upitenso kwa Bambo David Noagaba amene achititsa retreat azimayi athu kuno kumlale. Ulemu upitenso kwa Bambo Fumu a parishi ino ya Mlale, Abambo Cornelius Kanyambo, ansembe onse, ma brothers ndi ma sisters onse azipani zosiyanasiyana amene mwafika pa chaka cha lerochi. Ulemu kwa makolo ndiponso azimayi athu amene achita chaka pa tsiku la lero. Ulemu kwa mafumu onse, tonse amene tabwera pano kuzachitira umboni zazikulu zimene zachitikazi. Lero ndi tsiku lalikulu kwambiri mchipani cha Tereza Oyera wa Mwana Yesu komanso mu Archdiocese yathu ya Lilongwe, chifukwa tsiku la lero tikukondwerera zinthu zinayi. Tikukondwerera chaka cha Tereza Oyera wa Mwana Yesu amene ali nkhoswe ya chipani chathu. Satopa nthawi zonse kutinenera kwa Mulungu pa zosowa zathu ndikutipemphera madalitso osiyanasiyana. Amatipempherera kuti tilimbikire pa moyo wathu wa utumiki, chifukwa iye ndi nkhoswe ya mamishoni. Komanso amatipempherera nzeru ndi mphamvu kuti titumikire Mulungu podzera mwa anzathu mwa utoto moyo. Tikukondwereranso chaka cha azimayi athu amene alonjeza monga mmene mwaoneramu. Leronso tatsegulira mwezi wa chibalalitso, mwezi wa Oktoba. Pa mwezi umenewu Akatolika timapemphedwa kufalitsa Chikhristu chathu posepose mopanda mantha. Komanso timapemphedwa kuti zonse zimene timalandira kuchokera maparishi zipite kuma diocese ndi ma diocese yathu, kuti choncho zitumizidwe ku Roma kwa Papa, kuti pambuyo pake zithe kuthandiza mpingo ponseponse. Leronso takondwera koposa chifukwa tatsekera mwezi wa Baibulo umene uli mwezi wa Septemba. Komabe tikupemphedwa kupitiriza kuwerenga Baibulo mwakathithi kuti choncho timudziwe Mulungu koposa. Choncho choyambirira ine ndikuthokoza Mulungu kuti zonsezi zatheka. Kachiwiri ndikuthokozeni Ambuye olemekezeka Archiepiscopi George Desmond Tambala pakuvomera kuti mudzadalitse ndi kutsogolera mwambo wa nsembe ya misa yotere. Ambuye Episkopi, ndinu munthu wachangu wodzipereka pa ntchito ndipo mumachita zonse mwa utoto moyo. Tiyena Akhristu tonse tidziwapempherera Ambuye athuwa kuti masomphenya amene ali nawo mdayosisi yathu yuno athe kuzikwaniritsa. Ndikuthokozanso ansembe, ma brothers, masisteri, makolo, mafumu ndi alendo nonse amene mwachoka madera osiyanasiyana kudzatithandiza kuthokoza Mulungu chifukwa cha zazikulu zimene zachitika. Mwatipatsa mphatso zosiyanasiyana mchipani mwathu podzera mwa sistere amene amalumbira ndi kuchita jubile pa tsiku la lero. Makolo achibale onse, anzawo amasistere, tikubwereza kuti zikomo kwambiri chifukwa chowachirikiza, kuwalangiza, kuwapatsa upangiri wabwino azimayiwa, kotero kuti lero tikunyadira zipatso zanu podzera mwa iwowa. Mulungu apitirize kukudalitsani. Ndikuthokozanso motsindika kwa azimayi athu awiri amene alumbira kuti adzatumikira Mulungu pa moyo wawo wonse mchipani mwathu. Azimayi, mwalimba mtima. Ifenso tikulonjeza kuti tidzakuchirikizani mwa njira iliyonse kuti cholinga chomwe muli nacho muchikwaniritse. Chonde musabwerere mbuyo, chifukwa ntchito ndi yambiri munda wa Atate ndipo antchito ndi woperewera. Ntchito zanu zitsirire umboni kuti ufumu wa Mulungu ulipodi pansi pano ndi kumwamba komwe, ndipo muchite zotheka kukopa atsikana ambiri kuti alowe mchipani mwathu, makamaka poonetsa makhalidwe abwino komanso kuzama mmoyo wa mapemphero monga momwe Ambuye ananena pa nthawi ija yolalika. Inu azimayi a Silver Jubilee, mwagwira ntchito yotamandika mchipani mwathu pa zaka 17 chichitireni malumbiro anu ampaka kufa. Mulungu akukupemphani kuti mugwire ntchito zaka zina 50 musanapume muzintchito zanu zosiyanasiyana. Pitirizani kukonda kupemphera, kukonda anzanu ndi kuwakokera kwa Mulungu. Komanso pitirizani kutionetsa maluso osiyanasiyana muzintchito zanu. Ife tili wokondwa ndiponso onyadira kuti muli nafe mchipanichi. Amayi Terezita, inu amene mwachita Diamond Jubilee pa tsiku la lero, sindinu mkoko wogona koma oyimirira. Mwachirikiza chipani chathu pa zaka zonsezi podzera ntchito zanu zotamandika, makamaka luso la kuyimba komanso kulangiza anzanu kuti alimbikire pa moyo wa chipani. Mupitirize pa zaka zina 60 ndipo ife tizabwera ku chaka chanucho. Mzimu wa Mayi Henrietta Chakhumbira amene anatisiya mu Julayi chaka chomwe chino uuse ndi mtendere. Mulungu anafuna kuti amayiwa achitire chakachi kumwamba komwe lero lino akutipempherera. Azimayi a CWO, azibambo a CMO, akwaya, ana ovina, othandizira misa, Friends of Teresian Sisters, Radio Alinafe, Radio Maria ndiponso Luntha TV amene mukusindikiza mwambo uno, nonse amene mwakonza malo ano ndi nonse amene mwatenga gawo ku chakachi kuti chifike pachimake chenicheni, tikuti zikomo kwambiri. Mulungu akudalitseni. Pomaliza, tiyeni tonse tikhale anthu opemphererana, okondana, olimbikitsana pa mautumiki athu. Tionetsetse kuti makhalidwe athu akudzetsa chipulumutso kwa anthu onse amene tikuwatumikira mu ufumu wa Mulungu. Ndi mawu amenewa ndikuti zikomo kwambiri. Mulungu akudalitseni pamene muzibwerera ku nyumba. Zikomo kwambiri. Maulemu aperekedwa kale, ndimangofuna kungokumbutsa napo kuti monga tonse tikudziwa kuti tsopano tasegulira mwezi wa chibalaliso. Mwezi wa chibalaliso umatikumbutsa udindo wathu ngati Akhristu ofalitsa uthenga wa Mulungu ponseponse. Tamva kale nazo kuti udindo umenewu ndi wa aliyense amene adabatizidwa kuti athandize anzake kulandiranso chipulumutso. Chipulumutso chimenechi timachifalitsa mu njira zitatu: kupempherera anzathu ndife tomwe, kuphunzitsa anzathu za chikhulupiriro, komanso kuwathandiza posonkhasonkha ndalama. kuti zikathandizire kufalitsa uthenga wa Mulungu kumalo amene ifeyo sitingafikireko. Pachifukwa ichi tonse tiyeni tigwirane manja, tizipereke pofalitsa uthenga wa Mulungu opanda mantha, monga mmene anena kale. Atumwi aja atalandira Mzimu Woyera anachotsa mantha awo ndipo anapita kufalitsa uthenga wa Mulungu ponseponse. Ifenso lero monga mboni zake za Mulungu tiyenera kupanga chimodzimodzi, kufalitsa uthenga wa Mulungu opanda mantha. Dalire Mzimu Woyera kuti atisogolere nthawi zonse kuti zimene tikupanga zikhazikitse ufumu wake pa dziko lino lapansi. Koposaposa chaka chino pamene tikukondwerera, tikusegulira chaka chimene cha kufalitsa uthenga wa Mulungu, tikukondwereranso zaka 4 za PMS, kuti pakapita zaka 400 pamene bungwe la Propaganda Fide, limene masewera kuti Propagation of Evangelization of Peoples, linakhazikitsidwa. Pachifukwa ichi ifeyonso tikhaletengepo mbali kuthandiza kuti chikhulupiriro chimene ife tinalandira chija chikampeze wina aliyense. Komanso papita zaka 200 pamene bungwe la Propagation of Faith, limene anayambitsa Pauline Marie Jaricot, linayambitsidwa kuti inu ndine tikhale Akhristu lero. Komanso papita zaka 100 chikhazikitsidwe bungwe la PMS, limene lili umbrella la mabungwe onse amene ali pansi pa ulamuliro wa Papa. Kumaliza, tikondwereranso kuti patha zaka 150 pamene Paulo Mana, amene anayambitsa bungwe la PMU, Pontifical Missions Union, limene lili bungwe limene limagwirizanitsa mautumiki onse pansi pa ulamuliro wa Papa, anamwalira, amene anabadwa. Zonse zikuthandizani ifeyo ngati Akhristu tizonazo kuti tili ndi mbiri, ndipo mbiri imeneyi ena ake anachitapo kanthu kuti ifeyo tifike pamene tafikapo. Aliyense ali ndi udindo ofalitsa uthenga wa Mulungu. Kangati pamene ife tili nazo, tiyeni tigwiritse ntchito moyenerera kuti anzathunso mtsogoloko azalandire chipulumutso kudzera mwa ifeyo. Pachifukwa ichi tiyeni tigwiritse ntchito zimene tapatsidwa zija. Ambuye apa amapereka materials kwa mabungwe osiyanasiyana, pali mauthenga osiyanasiyana ndi mbiri zawo komanso mavuto amene akumana nawo. Zitipange ife tipanga forge nazo kuti tikakumana ndi mavuto sikuti ife tigwe mphwayi ayi, koma kuti tipite patsogolo kufalitsa uthenga wa Mulungu. Ndabwera ndi timu ya kwa diocese yothandiza kufalitsa chikhulupiriro mbungwe mu diocese muno. Ndikupempha kuti tonse amabungwe osiyanasiyana kuno kumulale tikumane nawo kuti atithandize, tikumane nawo tigawaneko nzeru kuti tingamutumike bwanji Mulungu kudzera m'mabungwe amene ifeyo tilimo. Tereza Woyera wa Mwana Yesu amanenazo kuti palibe chaching'ono chimene ife tingapereke kwa Mulungu. Pachifukwa ichi chilichonse chimene ife tili nacho, nzeru zathu, kuthekera kwathu, titumikire Mulungu mwachikondi komanso mozipereka. Tiyeni tigwiritse ntchito mwezi uno wachibalaliso moyenerera kuti anzathu alandirenso chikhulupiriro monga mmene ifeyo tinalandirira. Zikomo. Ambuye olemekezeka, Ambuye George Tambala, Archiepiscopi wa Lilongwe, komanso Ambuye Peter Chifukwa, Diocese ya Dedza, Ambuye Thomas Zinkula kuchokera ku America, ansembe onse, amayi mkulu a chipani cha Teresian Sisters, masisteri onse, zipani zosiyanasiyana, Akhristu eni ake okondeka mwa Ambuye. Chimene ndayimirira pano, Ambuye olemekezeka, ndikuti tikuyimiritseni kuti mulankhule ku mbumba ya Mulungu imene yasonkhana pano iyi. Mwapadera m'malo mwa Akhristu onse mbumba ya Mulungu kuno ku Mlale Parish, kufuna tikulandireni inu Ambuye olemekezeka, maepiskopi onse, komanso tonse amene tasonkhana pano kuno ku Mlale Parish. Khalani omasuka monga mwayamba kale kukhala omasuka. Mafuna mwapadera tikuthokozeni Ambuye olemekezeka chifukwa chakubwera kudzatitsogolera mwambo uno, komanso madalitso amene mwapatsa masisteri athu amene tikuwachitira chaka tsiku la lero. Nthawi zonse mmakhala nafe pa chikondwerero ngati pano, Komanso pa nthawi ya mavuto mmakhala nafenso, mmatipatsa chilimbikitso, mtima wautate, ulera nkhungwa. Tikuti zikomo kwambiri. Mafunanso mwapadera tithokoze kwa onse amene mwathandizira kuti chipembedzo cha lero chiyende bwino, amene tinakupemphani mwapadera, akwaya ndi ena onse achipembedzo. Tikuti zikomo kwambiri chifukwa cha kudzipereka kwanu. Mtima ukhale omwewo. Zikomo kwambiri. Tiwafunire zabwino masisiteri athu amene mwakondwerera lero. Ena mwapanga malumbiro mpaka kufa, enanso ma silver jubilee komanso diamond jubilee. Tifuneni madalitso a Mulungu. Mulungu apitirize kusamalirani, tetezani nthawi zonse, kutumikira mpingo ndi mtima wonse. Ndilolere nthawi ino ndiwapemphe ambuye ake episkopi athu kuti atilankhule. Zikomo. Maulemu aperekedwa kale. Ndimafuna kuti nsanambe kulankhula ndiwadzutsa alendo athu, komanso ndisanadzutsa alendowo ndiyambe kuthokoza kubwera kwa kukhala nafe pano pa misa Ambuye Peter Chifukwa. Ambuye, tikuthokoza kwambiri chifukwa muli nafe. Ubale umene uli pakati pathu, pakati pa Dedza ndi Lilongwe, madayosisi awiriwa, ndi ubale wakale. Ndikuthokoza kwambiri kuti pa zambiri timalumikizana, ndipo monga mukudziwa pali mapulani ambiri amene oti tichitire limodzi zinthu ngati ma neighbors, ngati anthu ayandikana, ngati achibale. Pamodzinso ansembe amene mwabwera kuchoka kudedza, masistere, akhristu ena onse, ndimati ndikuthokozeni kuti mwafika kuno, tili limodzi. Ubale ndi umenewu, tiye tilimbikitse ubale umenewu. Ndipemphe Bambo Chaima afike kuno. Abambo Chaima ndi a Secretary General ku Catholic Secretariat, ndi mlembi wa bungwe la maepiskopi m'Malawi muno. Ndikuwapempha kuti awadzutse alendo athu. Bambo Chaima, afikani kuno. Bambo wa pakati mbuyomu tinali ndi Bambo Henry Saindi, mukukumbukira? Ndi amene alowa m'malo mwawo ndi Bambo Chaima. Iwowa amachokera ku Blantyre Archdiocese, koma pali pano akutitumikira ku Catholic Secretariat. Zikomo kwambiri. Maulemu aperekedwa kale. Zikomo kwambiri ambuye ake episkopi chifukwa chakundipasa mpata kuti ndionese kugulu kuno alendo amene tawalandira. Ndipepese kuti ndilankhula mchingerezi kuti iwowa alendowa kuti atimve komanso kuti aziwe zimene tikuchita pano. I take this moment to introduce our distinguished visitors. There are two, but represented here by one visitor, His Lordship Bishop Thomas Zinkula. May I ask him to stand up so that we see him? Thank you. His Lordship Bishop Zinkula is from the Diocese of Davenport in America, and they arrived here with Mr. Freeze on Tuesday through Chileka Airport because he had to be in the Archdiocese of Blantyre, where he had to visit, first of all, His Grace Archbishop Thomas Luke Msusa, and then see a bit of the Archdiocese of Blantyre. Then later, he traveled with me yesterday, together with Mr. Freeze, to be at the Catholic Secretariat. He will be meeting several people, including Archbishop George Tambala, who is the president of the Episcopal Conference of Malawi. They will start their meeting this evening. Bishop Thomas represents a subcommittee of the Conference of United States of America of Bishops that looks at Africa and its pastoral needs. And so he is here just to experience the life of the African church somehow during the few days that he will be with us and learn a little bit of our church here. And of course, he is here also to experience how we celebrate our liturgy so that he can share that with fellow bishops when he goes back. But during the discussions with various people, that he will be able to appreciate a lot that we do and our challenges pastorally here locally, so that again, when he goes back, they are able to see how they can support the Malawian church. That's why he is here. And so we thank him, and we thank the Episcopal Conference of United States for what they have been doing to the Church of Malawi. This is not the first time that they are here, but he himself is visiting Malawi for the first time. But they have been coming here through Mr. Fries, who is at the Secretariat, and again, some bishops before have visited Malawi. So zimene ndimakamba pano kunali kungowathokoza mwapadera chifukwa cha zimene amatithandiza ngati mpingo wa ku Malawi kuno. Ndakamba mwachidule kuti iwowa akuyimirira anzawo chifukwa choti ali ndi chidwi chothandiza mpingo kuno ku Africa, osati ku Malawi kokha kuno, pa zifukwa zina ndi zina mmene mpingo ena kutumikira anthu. Ndiwo akuyimirira anzawo ku Malawi kuno kuti agwire ntchito imeneyi, ndipo abwera ndi Mr. Fries amene ndi Mkhristu mwini wake kapena Mkhristu wamba, ndipo agwira ntchito imeneyi kwa masiku ochepa. Tathokoza kuti tinawalandira pano ndipo takondwerera nawo pano pa nsembe ya Ukaristiya. Tikhala nawo mpaka tsiku lachiwiri limene azibwerera kwawo. Zikomo kwambiri Ambuye chifukwa chakundipasa mpata kuti ndiwaziwise anthuwa za alendo athu. Zikomo kwambiri. So, Bishop, if you'd like to greet the people, please come forward and say something. Truly is a privilege and a pleasure to be with you here today to celebrate the Holy Sacrifice of the Mass. Congratulations to the sisters who are celebrating Jubilees, and also those sisters who made their final vows. Congratulations to you. Certainly, St. Therese of the Child Jesus is smiling down on your religious community. It's clear to me that the church is alive and well here in Malawi. Your strong faith is inspirational and heartwarming. So God bless you all. Ambuye akutifuna zabwino, akuwafunira kwambirira mafuna abwino asisitera amene achita malumbiro komanso majubiri, akuti akondwera kwambiri kukhala nafe pamwambo uno, ndipo akuona kuti kwathu kuno chikhulupiriro chathu komanso chisangalalo chathu pa chipembedzo ndi chosangalatsa kwambiri. Iwowo akuti akupemphanso uneneri wa Tereza wa Mwana Yesu amene ali nkhoswe ya chipani kuti awatsogolere masistere, atitsogolere tonse. Nango nena mwachidule zimene akamba pano. Ndiye pali zinthu ziwiri zitatu. Ine nthawi zambiri sindimalankhula kwambiri, koma lero nditambasula pang'ono, koma musatope. Choyambirira ndimafuna kuti ndithokoze masistere a chipani cha Teresian Sisters amene mwachita zaka zosiyanasiyana. Tikufunani zabwino zonse m'malo mwa Lilongwe Archdiocese, tikufunani zabwino zonse ndipo tizikupemphererani, timakunyadirani. Amene mwachita malumbiro, mwachita Jubilee ya 25 zaka 17 zapitazo, ine ndinalipo mpano, ndinali limodzi timachita mbindikiro pano, ndipo mutachita malumbiro omaliza, lero mukuchita tsopano 25 years. Ndangotenga gulu lanu limodzilo komanso asista amene mwachita zaka 60, ndikuthokoza kwambiri. Takhala tikutsatira ntchito yanu zabwino zimene mmachita, tikupitiriza kukupemphererani komanso kuti Mulungu akupatseni mphamvu. Amene mwachita malumbiro omaliza, ulendo ndi umenewu. Zambiri sindikamba, ndakamba kale. Tipereke nsembe yabwino yachisangalalo, osakhala nsembe yachisoni. Kachiwiri ndimafuna kutinso ndithokoze parishi ino ya Mlale. Timakumana pano mwina nthawi zina pachisoni. Ndiye mwakonza bwinobwino mwambowu. Nali ndi uthenga umene ndipereke ku makwaya akwayala kumaliza, mundikumbutse uthenga wapadera, koma ndithokoze chifukwa mwakonza bwinobwino zonse ndipo zayenda bwino. Kumbali ya Archdiocese yathu ya Lilongwe, tili ndi ulendo wa sinodi umene pano sindifuna kuti ndikambe za sinodi zonse, koma ndimafuna ndikupempheni kuno kumlale komanso maparishi ena mabwera kuno kuti buku la mafunso loyambirira latuluka. Likatipeza, tiyeni tiyankhe bwinobwino mayankhowa kuti sinodi yathu iyende bwino. Chaka chamawa tidzatseka sinodi. Tifuna kuti tikhale ndi masomphenya pamodzi ndi Mzimu Woyera kuti zonse ziyende bwino. Tithokozenso amene anakonzekera pa diocese, kwa Archdiocese, zimene zachitika pano, Aluntha TV tinawo pompano. Kwa anzathu akwayala, ine ndithokoze kwambiri. Muli ndi uniform yabwino zedi, mwavala mabotai a red ndi mashati a blue. Komanso naona kuti kwayanu ndi anthu ambiri kwa basi, ndiye zikuonetsa umodzi wa makwayala osiyanasiyana kandi joint choir kutheka. Ndimati ndithokoze, komanso mundilole kuti ndikupatseni uthenga, ndipo ndikanena uthenga umenewu wina asakwiyeya. Inenso ndi udindo woti ndiongolere mu mpingo, ndikonze zinthu nthawi zina. Ndiye musanene kuti ambuye atida angonyozanyoza nkumapita, ayi, koma ndilankhule ndithu. Uthenga wonse upite kwa bambo Kaliwu amakwaya. Mpingo wa Katolika, cholinga choyimbira ndi kuthandiza anthu kuti apemphere, ndipo nyimbo zija tikamayimba, monga manena Agostino Woyera, timapemphera kawiri. Nyimbo zija zikhala zoti aliyense akuzidziwa, ndipo zinali zalero aliyense amazidziwa. Koma mu mpingo wa Katolikanso unalola kuti tigwiritse ntchito chikhalidwe chathu poyimba, ndiye ngakhale ku Chizungu anabweretsa zinthu zawo nkumayimba. Kwathu kunonso tili ndi zinthu zathu, sizoyipa iya, visekese, malimba ndi ng'oma si za satana zimenezi, ndi za Mulungu, ndipo anatidalitsa ndi zimenezi. Ine ndikadakonda kuti tikamayimba tizidziwika kuti ndife Amalawi tikuyimba, tizionetsa chikhalidwe chathu, mayimbidwe athu, mavinidwe athu. Izi zomatsogoza patsogolo magitala nkumayimba ngati ndombolo kapena sukusu kapena malewa kapena kwasakwasa, zimenezi ayi. Gitala isamatsogole patsogolo anthu kumavina kumatsatira gitala ya, kapena kumakometsera gitala ngati kuti uli pena pake pa concert, ayi zimenezo. Kapena zida kumachuluka kwambiri, mawu osamveka, kumangovina zida, si choncho iya. Ulendo wina ndikufuna kuti zida zathu za chikuda, za Chimalawi zituluke poyera. Titenge limba, limba ndi la Chikatolika, tisakanize, tiyimbe nyimbo mwaulemu, anthu apemphere. Ine sindina kuti amene mayimba gitala ndinu mwalakwitsa iya, ndinu akufuna kwabwino, koma ndikuongoleraninso. Mayiko ena monga amene munapita ku Uganda, mukapeza kuti kumeneko amayimba ngati anthu aku Uganda, ku Kenya anthu ngati aku Kenya. Koma ife timafuna kuyimba za zimagumbagumba chifukwa chani? Dzimvere mu mtolo wakutsina kutu ndi ndani ziko. Naona angoma pano anangozimirira, kati apita kutiso ndapo ankanda anabweranso pano angosowaso. Panali palibe kuchimwa kupanga zimenezi pamodzi ndi nyimbo zathu. Ndimati ndi potsirizira ndikudziwitseni zimene zatichitikira kuno. Mmodzi mwa ife, Bambo Kaufa alipo pano. Bambo Kaufa, tabwerani kuno, muime pano anthu akuoneni. Zimene zakuchitikirani ndiwauze anthu. Abambo wa mukuwaona ere afikatu mpaka na ukotwa amenewa. Ambiri mwa ife tikuwadziwa, ndi bambo Andrew Kaufa, ndipo akhala kutitumikira ku Malawi kuno ndi achipani cha Mofolo Woyera. Pakali pano bambo Kaufa akuyang'anira zofalitsafalitsa nkhani za communication, bungwe lonse la maepiskopi la Ameseya ku Kenya. Iwo ndi amene ali ngati woyang'anira, director wa zimenezo. Achita zimenezi pakanthawi ndipo apitirizabe kuchita zimenezi, koma posachedwapa, milungu 2 apitayi ngati sindikulakwa, apapa Francisco awasankha iwowa kuti akapangenso zomwezo ku Vatican ku Roma. Iwo asankhidwa kuti akakhale mbali imodzi ya Vatican yokhuzana ndi za communication, zofalitsa nkhanizi. Ndiye m'bale wako zikamuchitikira zabwino kumavomerayo. Bambo, ife timakunyadirani. Titamva pa intaneti tonse tinali ndithu shoulder high, kunyadira choncho. Timanyadira kwambiri ndipo tizikupemphererani kuti utumiki wanu umene mwayambawu upitirire. Tinanu limodzi m'mapemphero ndipo Mulungu akudalitseni. Ndiye mawu anga anali omwewa. Ndikufunani zabwino zonse. Masisteri, tili kupemphereraninso kuti Mulungu akudalitseni. Zikomo. Mdipiti utuluka monga mmene unalowera, ndipo tikumbutsane kuti ma religious communities onse apezane ndi Father Chibweza kuti adzatenge zokambirana za sinodi pa podium pompano. Akwaya, nyimbo. Amene ali ndi galimoto. Ayeretsedwe.